Bác đã xong chuẩn bị xuống bằng ổn là không video mới nhất mà nhóm xong một hai pi dạng này học nghĩa đầu tiên version robot Windows và chẳng ca pi video muốn nhóm ban một hai nhá dạng này học nghĩa đầu tiên version robot Microsoft Office và hay năng Office Home Office Professional và miền và tới ta mà cái job gì á đại miền một nghĩa ប្រើប្រាស់ផ្សេងៗគ្នាតាមតម្រូវការជាក់ស្ដែងបាទបងប្អូនប្រើលក្ខណៈតបខ្លួនគឺយើងត្រូវការតិចតួចមុខងារហ្នឹងបាទបើបងប្អូនប្រើលក្ខណៈជាក្រុមច្រើនយើងត្រូវការប្រូផ្លាស់អីចឹងណាមានមុខងារច្រើនជាងហ្នឹងបាទចឹងវិនដូក៏ដូចគ្នាដែរចឹងខ្ញុំសូមបង្ហាញបាទចឹងនេះបងប្អូនណាវិនដូយើងបានដឹងហើយបាទវិនដូ វាមានវើសិនវាគឺចាប់ពីឆ្នាំអ្នក95មកបាទអញ្ចឹងMicrosoft ដំបូងគេគឺWindows 95ហ្នឹងយើងប្រើចាប់ដើមមានWindows ប្រើហើយបាទកាលពីមុនយើងប្រើនៅលើដុកលើអីចឹងតែកាលក្រោយទៅចេញជារូបរាងមកបាទហើយនៅឆ្លោះហ្នឹងវាមានបន្តបន្តទៅវើសិនទៅតាមនឹងទៀតរហូតមកដល់ឆ្នាំ2000មានWindows 2000ទៀតបងប្អូន ผมสมัยมุ่นบางคนรอปลายมันดังไงบ้างปีปอนให้เป็นเช่นวินโดว์มีเทียบบ้างวินโดว์มีประตูเมาส์เวียร์วีวอร์ดเมาส์วินโดว์เอ็กซ์พีบ้างเอ็กซ์พีบ้างสักสามสิบปีมีเทียบบ้างปรับการเซ็นนะบ้างให้ประตูเมาส์วินโดว์วิสตาบ้างวิสตาโดยใช้เมาส์วิสตาวินโดว์เซเว่นบ้างแล้ววินโดว์เซเว่นวีวอร์ดเมาส์เทียบบ้างวินโดว์เอ็กซ์บ้าง อันนี้อัดบานไปแจกชั่นนำนาชั่นนำนาเด็กกว่าเรายืนดังทับเวอร์ชันระบบวินโดว์บาซับไงนี่คือวินโดว์แทนในนั่งวินโดว์ดับมวยบ่ายยืนปลาคือกำปองเป็นยุ่มบ่ายวินโดว์แทนในนั่งวินโดว์ดับมวยบ่ายบ่ายแต่บ่ามาซินบางคนกำลังโต้เต้บางคนกำปลาวินโดว์ดับดับมวยไอ้บ่ายบางคนปลาวินโดว์ไอ้วินโดว์สเวนไอ้เต้าคือทูมาซินเจียงบ่ายจะใช้บางคนเนี่ย จุดจุดคอมพิวเตอร์อะไรนั้นว่าไปเปิดมือคอมพิวเตอร์บอกนิ้วอาจยังดักวินโดว์ติดตามสเปคระบบมาซินคอมพิวเตอร์นิ้วเตอร์บ่าไปยังดักตัวเด็กมาซินนั่งเวียนตำนาการออกรูทีบ่าโดยที่หอยยืมมาโตมาซินหาไอยืมยืมกำลังเอาเวียจุดตำนาเวียเอาชีสต์ดอล กระปุกซาวบ่าปีใบหอยกะโหลเนาะบ่าเวียมัดตึกดอลบ่าจังยิงกำหนดเอาเวียจีบ่าจำหน่ายจิตจิตนะจังโดยจะวินโดว์จังวินโดว์สี่มีมุนมุนเวียมีนกำลังบรรณาเวียซีตุ่มหุ่มมาซินแต่ตัวจังยิงอาจดักแล้วเวียดาวเลื่อนสมุกบ่าจีงยิงดักวินโดว์ตุ่มเนื้อหายกำลังมาซินยิงโตจีบเวียถือเอา ตำแหน่งการบรรณากำลังอัดดอลล่ะเวียถือเอาปัญหาแอปเปียคอมพิวเตอร์จีบบ่าจองเจ็ดอันจังบ่าจังต่อมาเนี่ยวินโดว์นี่นี่ปัญหาชินามของผมนะจังวินโดว์เวียนวินโดว์มวยจุดโซนก่อนบนในปลายแผ่วินโดว์ปีจุดโซนเนาะวินโดว์ใบจุดโซนวินโดว์ใบจุดมวยบ่าต่อมาวินโดว์การแผ่วโดยยังบางฮานจังชินามเนี่ยวินโดว์การแผ่วมันคือชินาม วันบนในการเปลี่ยนมาจับได้มาวินโดว์การใบวินโดว์มีชนะปีก่อนนะว่าอันนี้วินโดว์การใบเนี่ยว่าวินโดว์การใบต่อมาวินโดว์มีวินโดว์ปีก่อนนั่งจะหาบุญเชียร์ว่าวินโดว์ปีก่อนวินโดว์มีนั่งว่าก็มาว่ามีวินโดว์ว่าวินวิจัยที่รักว่าวิจัยเนี่ยมีเรียนชนะ วิจุดโซนนั้นปอนไวไปเปิดเป็นวิดีโอไอ้กรรมที่จอบมอชมวยมองเส้นคอมพิวเตอร์ต่างๆมาวิดีโอมินิจเมนต์นั่งบ้างวินโดว์อันที่วินโดว์ไอ้ยังเนี่ยเน็ตเวิร์กแต่ตรงเน็ตเวิร์กวินโดว์ปีกวนบ้างวินโดว์เอ็กซ์พีบ้างนี่เวอร์ชันนี้ HP Vista บ้างฉันจับดาวจอบอะไรเนี่ยจอบอะไรฉันนั่ง กาวเชียงหนึ่งนะโอปีก้อนคือจอบหลายนิ้วโจ Windows HP มี Vivo đấy và Vivo HP เวียนเอ่อ
home version và Windows Vista, Windows Server này chẳng á. Ní Windows này server và vì chạy chia ní xong đọc thì browser server đặt là chân và server vi bọn bay việc là hai năng Windows Vista chẳng á. Và Windows Server, Windows do ai đang Windows Server bị quản bởi E2 chẳng và nếu Windows 8 và tỏ máu Windows 8 và Windows mới chọn mua Windows 10 và chẳng là lớn ní Windows 10 nhưng vừa Server và hai cái nghĩa nó và là Server bị quản lập mỗi nó xóa Windows 10 á và vì mình mục nghĩa sẽ điện cái nghĩa và Windows đọc mua và bị quản phải mua ní và chẳng những đang ở Windows 10 này S này chắc bị năm bị quan năm phần máu này và cái Windows Server thì pi này và bị quan phải mua và chúng ta nên mở và cái cái bình luận với năm này cả có cả Windows này và lấy nhóm số bằng hai mà Windows về miền sắp ngày đi Windows đọc dùng viên Windows Home Pro Enterprise Education và chẳng việc học liệt thì rất là chọn Windows nữa vì miền đặc nạn mà na home cứ miền tại một người tích tụ tế sản đặc đặc nạn toạc luôn và vì chỉ device inscription này chẳng và một người domain group policy management này cho bạn bàn thì và dừng cho một người đang ở bàn ấy chỉ khi đi thích và lấy công tơ nhóm và cho bạn này nhận bài chỉ khi đi đi đó tâm SC và cho bạn thì và cho một người đang bữa tôi phải xin nói cho bạn ngắm một bộ và với Windows giống cứ Windows này nhưng mà hãng Windows giống Windows Home thì và quay system đó này và chắc đi Windows Home single lại với chân một người mà chúng muốn cứ ở dương ở ai full bản và cứ mình đặt là chứng yên và dương và đặt là toàn luôn chẳng và đi Windows ôm đọc mùi xin gọi lên quyết định và thầy mưu ní học sắp 4 bit á mong ổn và học sắp 4 bit thông trên xa pin mà lỡ không tơ xa mai lỡ cứ học sắp 4 này còn đừng nếu và chẳng Windows học pro bà này châu bàn cổ policy đến châu bàn hay bị lọc hơ miền ấy và bị lọc hơ cầm thi in và xem như một người remote desktop anh miền này và việc ai ra một người nâng với một người nâng home remote desktop này cứ đọc mũi bà ấy viên đầu đọc và đọc mũi ai miền và hay direct access năng và app locker và dạng miền và enterprise miền tặng họ và hay education họ education của miền tặng họ này và thì tiếp nhau một chuyện ta enterprise education nó năng vì học nghề mà chạy mà chứ và chăm bằng hàng cho một tiệt bạn mình chắc là đi home hay pro này cơ nhé pro và mình một cái tràn dương home và ông cơ nhé hay Windows đọc muối viên home pro pro for workstation pro education enterprise SE tiệt và Windows đọc muối á và anh ấy nhắm vô tình này chúng ta đăng lý mau vì Google và Google dương nhất và chỉ lục tiệp và để hàng ai chỉ cái upload máu này và chúng ta đăng lên lưới internet và chúng ta sẽ chỉ được và hay đi Windows Server còn chẳng đại đôi khi chẳng viêm viên Server Home Premium Premium Windows Server Professional Windows Server Ultimate Ultimate viên một người tràn chi và chẳng chọn lại bằng bộ đăng thà Professional giờ viên một người miền cầm rất mà chung hiện tại Ultimate từ tràn chi Professional tiền và bước cầm lăng bằng ôn bạn hàng bằng ôn pra chỉ lệ cái này toàn luôn thế bằng ôn cho home thế này bước bằng ôn pra lệ cái này chỉ chrome mà đồng đội ca nó không ông gặp tiếp tôi mỗi những professional này chẳng tới và vận tải bữa ông gặp tiếp hiện thống nhưng tin Windows về Ultimate này và pra từ và màn xin chẳng tới đặt là từ vì miền mục nghĩa tra ơn chiêng chiên professional nâng hầu mình và thì ní kì bị chạy tham những người tạm nâng thất một bộ ai search nâng không Google Translate nâng của bạn này Google dương nâng của bạn đấy nè của chúng ta đang trả nâng không Google nâng và hình chứng Windows Home nâng cái miền nghĩa Home cái miền một người chẳng
battery server và mình miền Microsoft X và đôi khi professional miền tài và ấy việc hai mục nghiên này domain join và BitLocker và PS remote desktop 7 và device card 4 group policy 5 client hub và đi xét cầm thì xem xế nhé mà con sao chỉ được thay bởi vì thay một người ở năng còn tại bởi dương ở school cầm thì ở năng tế dương pra thẩm window hôn tới vì thu mà sinh dương thì ở tầm làng ở đấy mà ở sài lư ca pra pra rồi bỏ bỏ ổn tì bà và chẳng tới tiết bà hay window hôn năng này khi bị trả window hôn cứ xâm rạp tọa luôn được có ca pra pra nữ đẹp nạ cru xa ấy bà nẹ tặng ổn này ai pra bàn bà window hôn thêm hôn năng hay window and pro và đôi ta Windows 7, Windows 11 Pro đôi ta khiến năng ảnh nhóm còn là vô Windows 10 mua vô một bằng hai nhận bằng hồn đắng á và Windows 10 Pro miễn nhẹ đẹp là chia Chrome tối và được gọi là cái này là ông hiệp tối á để bị xin đi chị ấy nó tôi được gọi một số năng cầm hôn á chẳng bọn ôn à ra Windows 10 Pro tới vì mình mục nguyên trả à, thuộc ca chỉ Chrome bán á và vì số trên Windows Home mà Windows 10 Enterprise và nó cứ đặc nạ chi xa cứ thông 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 và cứ miền tại bản nó cứ tệ chun cầm nọt lại sân á và volume và nó xâm đạp nhẹ miền nằm lại và nó tình yêu cầm hôn ấy nó ngắt về miền mục yêu security clang và cầm hôn thông thông với nó và dựng là Windows 10 Enterprise đây. Và mình vẫn thay Windows Home, Windows 10 Pro nó bị off security à, nếu mình muốn mình xem chia tầm rồi cả và để chạm mạch và cái Windows 10 Education ấy cứ sản phẩm địa sở cru rồi tập bà lọc rung ấy á một lọc rung tam sẽ là ai cứ miền ai cho đọc bàn tam chạy lại sân nữa và khai đồng mệnh volume lại sân nữa và Windows 10 Mobile và hiện ai ta 10 Mobile rồi chia smartphone này small tablet này nữa này tặng này ai prai bàn và miền Windows 10 mobile Windows 10 mobile is prai và business này nè đọc xì ấy á và chân nè tặng này ai prai bàn và hay nằm rơi cao Windows 10 nhưng mà cười nhé nè và nè nhưng mà nó như trong chạy tha tùm hôm CPU cứ mà chạy lạng tới á một ổn bạn ai prai Windows 10 bàn và bọc ổn khác CPU ở đó mà chất không trong ra Windows 10 có bản này hay đưa CPU mà cho chiên ấy một ôn ra tới việc tăng một sân á tùm lẹ tới ra Windows 7 thì có Windows 8 tới bản này mà CPU chạp vì cho chiên ấy chạm ra Windows 10 và RAM và RAM mà chi láng á một ôn á và 30 bit thì có 64 bit và RAM và ở đây thế này và hạt đi và tầm nế thì hạt đi spec những cứ đọc một chi rồi phải chỉ về trang tờ và cái graphic khác nó cứ direct cùng của nó bana version á và rồi có dịch chứng nó và này mua chạy sâu này trang tờ và update version là chứng nó và tiếp import direct hình vốn và đây display cứ mình bắt full HD của bạn này cứ bảy rồi con đường của môi rồi và display và cái feature specific và Windows Home Security Boot Boot ấy chẳng tới và Lion ấy chẳng và nâng lẹ cái nạn tầm là Windows 10 và đối Windows đó mỗi căn ta tầm là ca điện chưa đạt chương trình tiền và chẳng nhưng xong tới một tiền và hay Windows thế nắng về miền tập hết và miền home pro enterprise như vậy sẵn mình thấy miền địa OEM retail hay là volume mark á và chắc nhom trong mình chạy ha OEM retail nó cứ bao nhiêu phết này viên đổ khóc như tiếc thì mười cái lại nữa cứ OEM retail cứ tại mua thì và thì đột nhiên tay mát cứ dùng đặt bàn chân mà sân á và hiện đại bản trả mà sinh và chẳng nhau nên nhóm số 1 hàng kịp khó khăn nó về mạch và chẳng nghĩa
chúng bọn ôn châu đi mất nhà window ôi em ở window thì chơi nó khó như đại nè rồi đắng chúng bọn ôn nè mưa nè ôi em nâng window chơi nâng và sân bạn nè miền cao phong nhóm hai miền cũng nâng khá chỉ được nhà bán nam muối giờ làm công tơ nè xôm cái lấy mà đó đấy vừa đăng pika lụa ria đó vào window ôi em nâng window đi nâng chui nè ông cam lại chặt đó chỉ vậy và sân bà bắt mặt ca Windows thế này nè, tôi miên lấy code ở nhà bàn Windows và rút vì thưa ai sẽ cam nâng tiếng toán nơi Windows lưu công tờ vào nè không cả nơi Windows thế tôi bàn phư ai sẽ cam đòi quay vót cho mùa nhà bàn chi đi thôi đừng gọi lấy code là thỏa bạn chẳng ca chùm lòng Windows thế vì công tờ mua tờ công tiêm tiêm tư lấy code là thỏa đảm bây đã đâm nạ cả vì bà sân bàn nhà bàn chùm lòng Windows thế công tờ xem tiết nhà tôi từ tụ ban lấy code ở nhà ban xem window làm vậy đầm nà ca đưa công tơ rồi bạn nè và chẳng bóng ôn thời nhá nhỉ tụ bay chim nhà nhà ban window buồn để xem làm đời ca xem xem như đôi chia nhỉ window OEM window retail window VLN volume và hay năng window SDN và tại vì chẳng kỳ kỳ bra window OEM nó hay năng gọi dụng mẹ này và ôi em đi xe nó về phải phải cái gì bạn và sân bạn nè mình một cách cảm thấy nào muốn với thuốc ca được không chỉ cảm thông tin lúc nè chưa rơ ôi âm nhẹ cái đá nè và nhẹ chưa rơ ôi âm đi nhà bán lụa gì tới bạn chẳng bởi dân bán hai dân pra lạc nạ toạc luôn á nhưng pra ôi âm tờ bạn đưa có lạc nạ tù xa chẳng bởi lạc nạ chỉ khổng hôn ấy dân pra thể lấy thế này với à năng cứ anh hai về đặt tới về tôi dân chụp window cái đó và thể này tôi dân chụp window cái đó có viên này chọn lại xin được nó xin này và trong trẻ chẳng bữa ôi ấm dân chụp window dân đầm lá window màu quýnh cứ dân và dân trời đặt sử khi và đã xử lý khi thăm mày và nó trong sẽ trang bờ retail ấy nhưng chu Windows nhưng miễn là xử lý khi trả về máu đặt tới còn nơi tận nào là score ô tô với chạm ô tô thành đó không có và chẳng cho mưa bọn ấy phải nhiều kiểu còn nhiều em đừng ca lụa đi Windows 10 hai tòa mong thôi cả tin nhà ban Windows xem là computer nhẹ làm vậy tầm là ca Windows 10 và đôi khi đi lại bẹp con Windows 10 ôi em đừng Windows 10 cầm nai lụa rìa bà chẳng nghe kia nhé kỳ lụa à, window và window hồi âm bà nhỉ lấy window hồi âm và có hệ home và lòng hôn và là tư chia nhà ban này window đại trâu ban làm láng chỉ môn môn này là công tơ nè đòi lòng hôn đại là công tơ bà cái nhé chẳng ôi âm nắng cứ lòng hôn và là có đá mà cứ chia nhà bán window để bán láng môn nơi lưu công tơ rồi bán nhẹ bán à việc đồng láng nước nông một sân CPU đi có men bọt hao giá bị chập xử lý khi window nâng hao giá nè chẳng bị bọc ôn nó kịp đặt nước đặt original về món á chẳng bị bọc ôn đặt chụp window tới ông ôn miên đa sử lý khi chạy nắng đặt tới vì score tạm đoàn chẳng pra ban rõ hô tạm đoàn bà nắng á tôi bọc đồng hồn là hoặc đồng hồn cũng kê rùm châu bạp chùm lõng viên tố nước nông vía đổi chứ nè ai pra công tờ nè liềm liềm bà kể nhé tụ bay ôi âm ní tờ ban làng lãng chỉ muốn có đau nhạc pra prác của ai tinh viên bàn đài và sân mà phụ kê chong bằng cả công tờ lên game rưu miên bộ quan chúc đài của sở mai rưu mình miên prác cả bà chẳng á những ai tình địa bàn này cũng kêu trong cả công tơ lên game và ưu miên quan chú của sở máy đây mình miên bật bật cài chẳng phải đòn dây pi ở bây giờ tới tin nhà bàn lúc ní được ót nhà tôi châu luôn chỉ mới pi để nhà trong cạnh window ấy thiệp năng thiệp có nia độ lụa ri độ vào window này chắc cầm nái lụa ri vào window cái chuyện này đi window đi chơi nắng và nay lụa ri bà biên độ thanh cứ bật lật bị chọc bình bia ban và chẳng ôi âm âm nâng chọn nơi mà xin hay dân ai retail nhé bia thay một kiện máu bia trợ ban xong ta lừa nhà ban lụa đấy để pra pra tinh được với phụ kế tinh
gặp lòng thêm vì hàng của y nào mua được bọn Microsoft và chắc retail lên năng ôi ấm năng bia và hai cái tỷ và đi còn là vượt chọc cho bọc chậm lòng là mỗi vì hàng Microsoft năng á và dùng mà lụa riêng nhưng và vẫn là nè tin nhà bán lụa riêng bọc Windows 10 có mong nè ạ tì bia bị computer mỗi tờ computer mỗi tiệt vẫn tay mình mên không quên tại mỗi tiệt có nè tớ bật đồng nạ cá bộ nâng miền đài cũng nọt được này rừng và lớn nít nhẹ nâng đăng pi Windows 10 OEM nâng Windows 10 thì chơi xôm ở Windows xôm ở Windows 10 OEM nâng chúng tìm lụ đi chập đàm và chẳng dừng mưa tiết đa với chỉ phim con hiệu vương OEM nâng Windows 10 lụ đi và nhẹ tìm hoặc dừng màn đo sử dụng một phim này Windows OEM nâng Windows lụ đi nâng bị thè nâng á chia đồng bộ một pi lạc nạn xe ôi em những lũ rí mình cầm này một phình rật vật ca nẹ prap ra hai rì rì cho mùi ca ạp đẹp mục nhiên lạc phải xa vì xe đà rung phân cực Windows mình tha nẹ cầm phong pra Windows ôi em Windows 10 lưu rũ đi thế nẹ ai tầm lá Windows rồi bỏ nẹ tới chia cầm này rồi bóng mấy chương đi đó rạp nà nẹ biên nhà ban Windows và tụi bây giờ mình kêu khóc nia rồi viên ôi em mình lũ rí có đói có miên tay mùi chùm đun nó là tôi bị chạy nó không trang thằng cao miệng chẳng ôi em mày lụa đi nó khó điểm mệt nó không ôi em Windows 10 này mua này công tớ ai được ban chúng luôn lực lên tài mà để bỏ đi rồi xa để click code khang ở nhà ban cảm thấy tớ ban để xa tục nông dục và sân ban được pin bạn để bạn nút Windows 10 nó nâng mình làm nào cả và chẳng cứ khi ban là cái code ở nhà ban rồi bạn đã sao tốt nơi ví dụ nâng ạ và chẳng khi install màu hay xe đây từ buôn nợ đầm lạc mà xin công tờ thiệt kỳ đạp chỗ nè và cam thì nâng và chẳng ở nhà bạn ôi Windows OEM Windows cứ mình hạ tê bà này và chẳng ta đã cho công tờ nào muối cứ license nước nông công tờ nâng mỏng hay dương ảnh ạ vô license nâng tờ đặt nó công tờ xây thiệt bà này và cứ original vừa mỏng ôi âm nó viên chẳng á một vòng và hay Windows Retail mình biết đang cũng đang ngay chúng tôi này đang công tơ của nè lúc bây giờ nè chúng tôi phải đang nào muốn công tơ của nè có nói viên nâng nơi tay đầm nạ cả và chắc bạn ha vì công tơ bằng ôn khối chắc bằng ôn đồ hạt đi đâu ấy chẳng cái đòi còn đi cứ bạn ấy tha viên nơi đầm nạ cả bị đổ nóng viên nơi tại vì retail license á và nó vì stay ở school cho mỗi nâng và còn có đặt cả hạt kè nâng và bởi chồng của ôi âm ní dừng dừng đầu á và dừng đầu này là muối và rồi ba lại ta tục vô và dừng dừng đầu của con đặt bạc ca tôi chỉ này là mùi trắng và vì ở đây để tái lực lên tại dựng đồ chia bỏ ra nè mà đỡ bỏ đấy nắng chẳng dựng đồ dựng thử đồ viên đồ năng này vì score đó dựng thử hồi âm nó lên score lại mà bữa bà con hạt về sẽ xây nhà đây thì và bữa anh chụp bộ retail này dựng dựng đồ mà sợi và hoặc bà nhà thì và trong chat thắng á giờ cái đặt ôi ấm cứ mình ai tì bàn tì bạn ai dựng dương còn ai thì series Windows nâng từ công tơ xây thiết bản thì cứ bị chọn lên nông sinh nâng tay em đó cho mỗi dụng này đã lực lên tại error dụng nâng bản dương retail và ấy tờ và Windows 10 nhà bán lụa riêng cứ tìm công tơ mỗi từ công tơ mỗi bản hay nè nhà bán Windows OEM mình lại thao chiên hay nếu bị tinh tam internet mà số cũng lại càng là tiệm này mà số này bé vừa ấm á nhà bán lụa riêng bên đó cứ đồng lại cứ trả chuyện ôi ta nếu biết tin này đồng lại tụ bán tiệm bằng tệch và bán tiệm tệch và tinh thu lại đại và nè áp ra trừ tiện tôn cầm hôn là đọc co xâm lạp bánh hà na mùi và đi cứ smoke smart chân mà dừng tệ trong cái môn là cũng có xâm lạc anh hà nam muốn và tệ chuẩn lụa đi viên đồ thén của sân bảo mình bánh hạp này rắn cả thư ở sự cám xung tệ tông hai chúng tôi được bỏ Microsoft đặt tòa và
chẳng bà chẳng ôi âm viên đầu thén ai à, trợ ban đầm lãng tài mùi đo và nó ở à, có chọc sao không công tơ tài mùi đài mà cái nhé ở à, đây đầm lãng tài mùi mà đo hai vì chọc sự khi nó không công tơ tài đo bà dương ai tì tài công tơ xây nị bà hôm nay lụa ri đầm viên đầu thén ai à, trợ ban đầm lãng tràn đo hiệp anh ấy dương ai à, chụp window hay dương đầm lãng mà với vì score tí đó người ta thưa ơi sao phải lật hóa châu tức nông gọt mấy lệ chát rơ bất đầm nạ cả bà na dương nè ai trợ ban đầm lãng chẳng ta thưa ơi sao phải lật hóa châu tức nông gọt mấy lệ chát rơ bất đầm nạ cả bà na dương đầm lãng còn ta lệ chát retail lắm bà về dương châu tới mà xin thăm ấy tiết á vì ở tê bàn ta mà xin dương nghề và chồng chạy chẳng á vừa là thao châu tới nông bột mấy lệ chắc rồi bật tầm nạ cả bởi dương lệ chắc sẽ đi câu tiếng đặt được nông viên đồ retail dương mà xin là mỗi dương chu viên đồ dương đồ hạt đi đồ ấy dương chu ấy dương đặt là còn tái bờ ôi âm ní dương đồ bà đồ men bọt á đặt tới cứ ở score thì ôi làm gì thì tìm tì ở dương tình nhật và chrome phone là động cơ này và dạ tốn á và hay vừa nãy dương đồ main board dương đặt tới có dương đà đây của via retail và dương pra retail có nghĩa chẳng và dạ xa Windows 10 system era đời kết thúc này Windows 10 xâm hợp cho một nghĩa chỉ mới mới dịch ra đối chứng hợp xem xây cầm hóa rừng rung môi dùng ngân trợ bàn bọc bóng đọc sai đọc đầy đọc chính hệ trừ xạ ốp co và nếu có chú chú lên và nếu cứ chỉ ốp co đại bà ra chân à làng bọc đọc chỉ dưới hạng nghe xưa pra nâng xua nông cả đọc sai xôm bây tài nẹ thầm mây thầm áo và ồ cái ai download đấy và nhưng chạm đang download và xôm bây tài nẹ đi cầm thì làm lại ông kia bạn số bây tài nét mới có pra là xa và con video đồ kia đổi miền cầm họ đại bạn nè quan tài tới ca tiền còn ít hơi ca nữ đại nữ sáng tới phương đổi xoay bọt viên nâng scan bọt bạc ca tiền mua đồ nè đồ khơi ngầm họ của con bọt nè nâng đọc xài của bia đôi mình miền ca làm khan là mùi đôi cầm họ đôi chia video cầm họ update đi ở cầm họ game nâng xin chết chút chút ai cái sao con đây mình ai châu pra bàn ca pia mê rốt bằng can bật sức tập pia bật bật ca công tơ nâng tràn thiệt và bản chẳng đi sẽ đẩy sàn tháng chẳng mình ai tê được chứ nét cứ nì dây ông pi bên đầu ôi em nâng bên đầu lụa riêng bà nhưng bàn bàn riêng chi phía khó nì ôi em nâng lụa riêng bên đầu thế này được chứ nét việc căn tăng Yêu Sư sầm lập nhạc nông ca chưa được rước lấy cột nhà ban thì mà công tơ rồi bọn nhạc mà vừa ở window ten sẽ cầm và sân bà nhẹ miên ôi âm ten ban lắng muốn lúc mình chạm bạch đô nhẹ mà đỡ bỏ tê hơi pra mình chẳng tế xôm tư dù mùi window ten retail license tức rù vì mình sẽ tràn mà chẳng dưng bà kê tầm lắng mà xin window ten ôi âm nâng nông mà xin bọn ổn hỏi á, thì tình công tớ mà việc khi tầm lắng bị rộn chặt nơi lưu mà đỡ bỏ rồi nó bị score hay dương bạch đâu mà đỡ bỏ thì mà dương tầm là tinh viên đồ thêm đi xe license mua tiết mất đặt vào chỗ đó và ba này là và nắng á những ai đâu dương bạch đâu và na bởi vì việc hồi mà đỡ bỏ việc score window và nhiệt độ mà đỡ bó đó dương bạch làm lắng ôi âm thế nhưng Windows 10 Retail tạm đóng tờ và để làm lấy việc bạc bài kinh tế và chỉ cần một sáng á việc sai lư nhẹ tha ta nhà ban Windows nát để nhẹ tình nhóm xôm và sai dưỡng á dưỡng tình miền là ôi âm rồi gọi dưỡng tình chỉ Retail nhưng thân thế nhẹ cho chất ở bọn này hơi đăng ký hiệp khóc nghĩa lúc đi ôi âm nâng Windows 10 và hay một chiếc window VL và VL nó mọc viện volume
multi-activation bà bạn ha nó cứ activation series khi bà bán trả machine ấy, chọn chạy chẳng ấy. Hay bằng tay bọc ôn về chu window tới bà bọc ôn chu window tới series khi nó thử đại làng vinh bà series khi nó chọn chạy chẳng thử đại làng vinh bà đây dùng của Windows Retail License Windows OEM nắng dùng chu Windows tới chuyên cá vì ao dương thực ca sử dụng khi bên cá không thật là còn ao dương ra sử dụng khi thì bị chặt ô tô tạm đồ vì mà đỡ bỏ đó và bên trong chạy thành chân và chắc ngờ vì tổ năng đồ chiều về thì thấy nó một ổ tổ đừng càng hai vì version này Windows hay đừng có phê học nghiệp của Windows 5 và nữ Windows OEM Retail là năng vị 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 lần và chẳng ngờ bảo bóng phôn viên trùng ở trong trong này nhé ai sao chỉ được thay như thế này và tệ tôn năng Windows 5 và của trong này đóng viên trả nó hành lý nhóm còn là chia cô cầm nước bằng hàng chung bằng phôn tì là bảo phôn ai vô từ bằng bài sắc xa xoay nhiều loại bàn sử dụng được bằng tỏ tiệt và chỉ sẽ website bỏ tích của channel bỏ tích thì dùng bằng hàng nhưng bạn chưa làm được bằng ổn chơi thì sao không lấy và đây khi nhóm còn viên lụa lại sân đó nó một ổn cơ cả tính nhé thì hàng Microsoft Windows Office và chia retail chỉ vì OEM và chia retail ấy nâng volume mạc và OEM nhóm mặt miền tế của nhóm mềm mềm chia cổng hôn rủ chạm lập sọt ở hardware công tơ thế này và viên cam thì internet download manager và hay miền thu dùng tham khám dùng là cắt to video cắt lại video copyright download video và tại một vị mấy click tiếp bọc ôn ai cắt bạn mà rồi mà còn video bàn mà chúng mình kêu liên thông cam bọc ôn vô tới YouTube short thì có add-on real ấy và chân sông tiện tồn màu và hay cảm thấy xem xin chỉ cho tiết để mình bị giáo xâm lạm bằng ôn trợ ca và hãy tiện tồn màu nhóm bạn ở lấy tu sạc bằng cầu nhạc bạn chân ọ cuốn này xôn chùm liệu lý chụp nên ở video cầu tiết bạn xôn ọ cuốn.